Matthai dal 19nak. Jesuh nih cu kong cu a chim dih tikah Galilee ram khan a chuak i Jordan tiva khattelei kam i a ummi Judea ram ah khan a kal. Mi tampi nih an zulh i a damter hna. Farasi mi tlawmpal kha a sinah cun an ra i amah kha bia in foih an duh caah, Pa nih a nupi maknak caah kan phung nih a onmi lam zeital a um maw? Tiah an hal. Jesuh nih cun, A hramthawk in Pathian nih nu le pa in a ser hna. Cucaah pa nih a nu le a pa kha a kaltak hna lai i a nupi he an i fon lai i cu hna pahnih cu pum khat an si lai, tiah Sertu nih cun a ti, timi Cathiang chung ṭialmi kha nan rel bal lo maw? Cucaah pahnih an si ti lo i pakhat an si cang. Pathian nih a fonhmi hna cu ahohmanh nih ṭhen hna hlah seh. Tiah a ti. Cun Farasi mi hna nih cun, A si kun ahcun zeicahdah Moses nih pa nih a nupi kha maknak ca pe seh law kalter seh tiah nawl a kan pek kun? Tiah an hal. Jesuh nih cun, Moses nih nan nupi le nan mak khawh hna tiah nawl aan pek hna cu chimh nan har tuk ruangah a si. Sihmanhsehlaw cuticun a hramthawknak caan ah cun a rak si lo. Cucaah hihi kan chimh hna: Ahohmanh nih a nupi kha zumh awk tlak loin a um ti ṭung lo ahcun a mak i nu dang a ṭhit ahcun nu le pa sualnak a tuah a si. A ti. Cun a zultu hna nih khan, Nu le va kongah hitihin a si awk a si ahcun i ṭhit umh lo a ṭha deuh. An ti. Jesuh nih cun, Hi cawnpiaknak hi a mi kip caah a si lo, Pathian nih a thimmi hna ca lawngah a si. Mi nih nupi an ngeih khawh lonak sullam a dangdang a um cio. A cheu cu an i chuahpimi a si. A cheu cu mi nih cuticun an sermi an si. Cun a cheu cu vancung pennak ruang hrimhrim i nupi ngei loin a ummi an si. Hi cawnpiaknak a zul khomi nih cun cuticun zul ko hna seh. A ti. Mi zeimaw nih ngakchia kha Jesuh sinah khan an ratpi hna i an cung i a kut chiah awk le thlacampiak hna awkah an nawl. Sihmanhsehlaw a zultu nih khan an rak sik hna. Jesuh nih cun aa thawh i, Ngakchia cu ka sinah ra ko hna seh, dawn hna hlah u, zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk mi hna ta hi pei a si cu. Tiah a ti. An cungah a kut a chuan i a kal. Voikhat ah mipa pakhat cu Jesuh sinah khan a ra i, Saya, zungzal nunnak co awkah thil ṭha zeidah ka tuah awk a si? Tiah a hal. Jesuh nih cun, Zeicahdah, zei thil ṭha dah timi cu na ka hal? A ṭhami cu pakhat lawng pei a um ko cu. Nunnak chung i luh na duh ahcun nawlbia kha ta na zulh ko hna. Tiah a leh. Tlangvalpa nih cun, Zei nawlbia hna dah? Tiah a ti. Jesuh nih, Lai va nawng hlah, nu le pa sualnak va tuah hlah, fir hlah, lihchim hlah, na nu le na pa kha upat hna, na minung hawi kha nangmah bantukin va daw hna, ti hoi hna hi ta. Tiah a leh. Hi nawlbia cu ka zulh dih cang hna. Zeidah zulh awk ka herh rih? Tiah a ti. Jesuh nih cun a thawh i, Mitling si na duh ahcun va kal law na ngeihmi thil vialte kha va zuar hna, cun tangka na hmuhmi cu misifak kha va pe hna. Cuticun vancung khua ah chawva na ngei lai. Cun ra law rak ka zulh. Tiah a ti. Cu bia cu tlangval nih khan a theih tikah ngaihchia in a kal, zeicahtiah amah cu mirum ngaingai a si. Jesuh nih a zultu cu a thawh hna i, Vancung Pennak chung luh hi mirum caah cun a har ngaingai lai, tiah kan chimh hna. Vun nolh ṭhan rih ko ning law, kalauk ca i ṭhimka chung luh kha mirum mi ca i Pathian Pennak chung luh nakin a fawi deuh. Tiah a ti. Cu bia cu a zultu hna nih khan an theih tikah an khuaruah a har i, Ahodah khamhnak a hmu kho kun lai? An ti. Jesuh nih dengteo in a vun zoh hna i, Hihi minung caah cun a si kho lo, sihmanhsehlaw Pathian caah cun zeizong vialte hi a si kho ko. Tiah a leh hna. Cun Peter nih khan a hun i thawh i, Zeizong vialte kha kan kaltak i nangmah kha kan in zulh. Zeidah kan comi a si lai? Tiah a hal. Jesuh nih cun, Chanthar chungah mi Fapa hi ka bawi ṭhutdan cung i ka ṭhut tikah nannih a ka zultu 12 hna zong hi Israel miphun 12 kha an biaceihpiak awkah bawi ṭhutdan cungah nan ṭhu ve lai. Cun keimah ruangah a inn siseh, a lo siseh, a u siseh, a nau siseh, a farle si hna seh, a pa siseh, a nu siseh, a fale si hna seh, a kaltakmi hna cu a let 100 in a hmuh ṭhan lai i zungzal nunnak kha pek a si lai. Sihmanhsehlaw atu i hmasa bik a simi tampi hi hmanung bik an si lai i atu i hmanung bik a simi tampi hi hmasa bik an si lai, tiah a ti.